We are here sa town center. Magpo-food trip muna kami, then mag-ikot-ikot lang hanggang sa Mahilo. Naka-Nike Dunks tayo ngayon for today's video. Chills down to my core. Heart beating like thunder. I get caught in the moment, lost in your gaze, lost in wonder. Your eyes like starlight pulling me in this crowded room. Our dance begins. You're the only one, the rhythm of my heart. The world can be cold. You're my work of art. Every note, the melody so sweet. Play it again. A fur of my Waiting game lang ako ngayon dito. Nakakita ng gold si Carla. Oo nga, dito nga talaga yun. Umbrella. Beautiful eyes. Oh! Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ayan, tapos na rin kami mag-grocery. Medyo saktuhan lang yung mga pinamili namin dahil baka mag-excess weight na yung bagahe namin. Si AA lang eh, no? Ano ito? Kami. Oo, nagpa-blab si Carl. Absent ko ngayon, dinobo ka.
late 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아 나머진 바빠 개설레임 바꾸는 사람들 시간만 지나가 자신감 가지고 해와 그냥 천천히 들어가야 해 어쩔 때는 무작정 들이밀기만 하지만 그런 거랑 차이가 있어 baby 동선을 타고 난 날아올라 yeah. 동선을 타고 난 날아올라 yeah. 동선을 타고 난 날아올라 yeah. 동선을 타고 난 날아올라 하고 싶었던 춤이 다 골라 어디든 갈 거여서 바운바다 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이 음식은 그냥 주전부리 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한편에도 말을 썼음해 Time check, 5:17 PM na. Kakain na kami dito sa Japanese restaurant. Early dinner. Everything for of course. And 7 pieces na po siya, good for sharing. And for the makis naman po, ito mga platters na. 4 kinds of maki na po siya. 동선을 타고 난 날아올라 yeah. 동선을 타고 난 날아올라 yeah. Kita mo dito. It's night in the city, and I'm on my way back home. 'Cause life is for living. Let's see where the sun might lead. Let's see where the sun might lead. Waking up to a brand new day in between your sheets, breaking up in the best of ways, and I'm back again on the street.